Украинерчу тӀам тӀехь пиар еш схьа волу хӀинца Нохчийчоьнан куьйгалхо Кадыров Рамзан. Лахарчу эскаран куьйгалхочун тактикан хьехарш а деш, боьдучу тӀамех дуьйцуш хӀора дийнахь хаамаш зорбане боху цо. Делахь гуш ма-хиллара, я иза хезаш вац, я кхуьнан хьехарш тергал ца до. Цул совнах масийттаза лаьцна Кадыров харцдерг дуьйцуш, цуьнан аккаунте язбеллачарна, иза Украине вахана бохург бакъ ца динчу Кремло. Кадыровна муьтӀахь болчу ницкъахошна мехкан куьйгалхочун пиар бахьана долуш, официалехь а доцуш цӀе тиллина TikTok эскарш аьлла. Гуш воцчу мостагӀчун я цара дӀатесначу гӀишлонан тӀе герзаш а детташ, цара дуккхаза а ехира хӀиттийна видеош. Масала, оцу Мариуполехь яьхна видеош дӀаяздина ю цхьана меттигехь вовшашна километр бен гена а ца бовлуш. Шен Telegram-каналехь Кадыровс дуккхаза а дина зевне дӀахьедарш. Масала, чӀагӀдора Украинан президент Зеленский Владимир махкара ведда бохуш. Ткъа Мариуполь схьаяккха 30-уза дош делира. Азовсталь комбинатан де тӀелатар сацаде аьлла Путина омра динчул тӀаьхьа Кадыровс видео зорбане хӀоттийра йогучу заводан административан корпусан хьалха Нохчийчуьра депутато Делимханов Адама чӀагӀдеш, Мариуполь цӀанъеш, хӀаллакъеш операци ерзийна аьлла. Хьалхо Кадыровс хаам бора Киевна рожо закъалтхой лецарх. Шен ГӀирмерчу бӀаьхочун кӀант Саидов Адам дӀахеца аьлла тӀедожийра цо. Масех де даьллачул тӀаьхьа украинхойн телехьожаллехь дийна могуш, пачхьалкхан Ӏедалхоша шена цхьана кепара ницкъ бина ца хилар хоуьйтуш. Иштта Кадыровс кест-кеста роликаш хӀиттайо Украинан бахархошна гуманитаран гӀо доьхуш. И бакъ ду. Делахь Кадыров Ахьмадан фондан гӀо бохуш Мариуполан бахархоша декъна сурсаташ Украинера складашкара лечкъийна дара. Амма Кадыров цхьа наггахь бен хуьлуш вац федералан канале турпалхо. Шина баттахь, эха баттахь эфиран 3 минот бен цунна елла хан яц. Проект гӀирсан журналисташа чӀагӀдо пачхьалкхан зорбанан гӀирсаша дихкина Нохчийчоьнан куьйгалхочун дешнаш дало бохуш. ХӀетте заздоккху баттахь Кадыров лидер велира регионашкарчу куьйгалхошлахь. Цо аьлларг социал машанашкахь кара-кара а оьцучу дийцарна медиалогин зерашца дукха хьолахь цунах кхаьрдачу кеп-кепарчу контексташкахь хьахийна иза 1 200 000-за. Дустачу аьлча, рейтингехь шолгӀачу могӀарехь волчу Москван мэран Собянин Сергейн дешнаш далийна социал машанашкахь 180 000 сов.